Hai guys, assalamualaikum. Jangan lupa ya, kalian harus subscribe YouTube channelnya Ria Darmastuti. Ini sepupu gua. Dan ini banyak banget konten-konten menarik tentang anak-anak kecil. Dan semuanya jangan lupa subscribe, like, dan juga komen. Thank you. Hai, assalamualaikum. Selamat datang di channel YouTube aku, channel Ria Darmastuti. Kali ini aku mau bikin video unboxing paket ini. Oh ya, untuk teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa klik tombol subscribe di bawah. Untuk yang sudah subscribe, terima kasih dan selamat menonton. Aku beli paket ini di Shopee teman-teman. Kira-kira aku beli apa ya? Kita intip dulu. Itu dia, kelihatan nggak? Tada! Aku beli ini teman-teman. Aku beli clay. Isinya ada berapa ya? Coba kita hitung dulu. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ada 12 warna sama dapat cetakannya ada 3. Aku beli 2 sama bentuknya ya. Ini itu clay. Coba kita buka satu ya. Tuh, ada ininya nih. Buat ngebentuknya, buat dipahat-pahat kayaknya ya. Oh, ada contohnya. Ada contoh cara membuat claynya tuh. Ini dibulet-buletin terus dibikin jadi kayak gini deh. Tapi aku nggak tahu nih bisa nggak bikin yang kayak gini. Coba kita lihat lagi ya. Tuh, ini claynya. Jadi rencananya aku pengen bikin tutorial cara bikin cracking clay. Berhasil nggak ya? Karena aku kemarin udah beli kuteknya tuh teman-teman. Ini claynya, jadi nanti kita bentuk claynya terus pakai kutek itu. Kira-kira berhasil nggak ya? Aku pengen lihat teksturnya kayak apa. Oh, teksturnya gini ya teman-teman. Oh, teksturnya gini. Dia ini kayak play-doh tapi lebih halus kayaknya ya. Kalau play-doh tuh berasa lebih tebal, ini berasa lebih halus teman-teman tuh. Kita masukin lagi ya. Nanti kita bikin tutorial untuk cracking claynya di next video. Tungguin ya. Oke, segitu dulu video unboxing cracking clay aku kali ini. Teman-teman kira-kira suka yang warna apa? Ada warna hitam, coklat, biru tua, biru muda, hijau, kuning, oranye, pink tua, pink muda, krim, putih, dan merah. Kalian suka yang warna apa? Share di komentar ya. Jangan lupa like dan subscribe. Thanks for watching.